Ҫуллахи вӑхӑтра ҫул-йӗре пӑхса тӑракансемшӗн те уйрӑмах хӗрӳ вӑхӑт. Машинӑсем чупакан ҫулсене ҫеҫ мар, нумай хутлӑ ҫурт картишӗсенчи асфальта та улӑштараҫҫӗ вӗсем. Часах Шупашкар хулинчи Мичман Павлов урамӗнчи 46-мӗш ҫурт картишӗ те ҫӗнелмелле. Шупашкар хули ҫулран-ҫул илемленсе, чечекленсе пырать. Анчах та ҫул-йӗр юсас, тротуарсене йӗркене кӗртес ыйту кашни ҫулах ҫивӗч тухса тӑрать. Шӑпах халӗ Мичман Павлов урамӗнчи 46-мӗш ҫурт таврашӗнчи ҫулсене, тротуарсене юсаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул 2019 ҫулта пирӗн Мускав районӗнче 11 адреспа юсав ӗҫӗсем планпа пӑхса хунӑ. Вӗсенчен 7 адресӗпе юсав ӗҫӗсем туса пӗтернӗ. Хальхи вӑхӑтра 4 адреспа юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫак адрессемпе нумай хутлӑ ҫуртсем умӗнчи ҫулсене ремонт тӑваҫҫӗ, тротуарсене тата подъезд умӗнчи площадкӑсене. Кашни нумай хутлӑ кил-ҫурт таврашӗнчи ҫулсене, тротуарсене юсани, бордюрсене йӗркене кӗртни хулана та илем кӳрет. Кунта пурӑнакансен пурнӑҫне те ҫӑмӑллатать. Хальхи вӑхӑтра чылайӑшӗ ҫӑмӑл автомашинӑсемпе ҫӳреме кӑмӑл тӑвать. Хӑш чухне ҫул сийӗ тӳрӗ мар пулни, асфальт ҫийӗ пахалӑхсӑрри автомашинӑна чылай сиен кӳме пултарать. 46-мӗш ҫуртра пурӑнакансем юсав ӗҫӗсем вӗҫленессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Пырочкина, Валерий Резюков.